Osmanlı Devleti ikinci Meşrutiyet'le yepyeni bir döneme girmişti. Buradaki e, en önemli yanlışlardan bir tanesi ikinci Meşrutiyet demek İttihat Terakki yönetimi demek değildir. Burada esasında iktidar mücadelesinin devam ettiği bir süreçten bahsedebiliriz. Yani 1913 yılına kadar İstanbul bir nevi hem içerideki siyasi mücadelelerin yapıldığı bir merkez hem de devlet arası ilişkileri bakımından nüfuz mücadelelerinin yapıldığı bir merkez. Bundan dolayı 31 Mart'ta İngiltere Osmanlı Devleti'nde iktidarı ele almak için bir teşebbüs yapmıştı. Burada özellikle kendi taraftarlarını Kamil Paşa gibi kendi destekçilerini burada harekete geçirerek Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet döneminde tekrar kendi taraftarlarını iktidara getirmek için uğraşmıştı. Ancak bunda bir başarısız oldular. Tabii başarısız olunca Enverlerin gücü son derece arttı. İşte bu arada İngiltere'nin kafasında 93 Harbi'nde bitirilmeyen bir hesap vardı. Nedir o? Batı Trakya'nın da bir şekilde Bulgaristan'a verilerek bu Almanlarla Osmanlı Devleti arasındaki kara sınırının kapatılması gerekiyordu. Fakat bu doğrudan yapılsa problem olacağı için Osmanlı Devleti burada hazırlıklı bir aşamada, iyi bir hazır bir durumda. Buna hazırlıklar yapmış. Abdülhamit döneminde de bölgedeki en iyi ordu, Osmanlı Devleti'nin en iyi ordusu bu bölgede konuşlandırılmış. Yani Balkanlardaki bizim ordumuz Osmanlı'nın o zamanki en iyi birliklerinden oluşuyor. Zaten bundan dolayı da en mektepli subayların en fazlası Balkanlarda olduğu için bu tersine döndü. Abdülhamit'in de tahttan indirilmesi ve meşrutiyetin ilanına bir zemin de oluşturmuştu. İngiltere burada son derece kritik bir strateji geliştirdi, zemin oluşturdu. O da şuydu, Trablusgarp olayını patlattılar. Ve böylece hem İtalya'yı Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere kazandı. Çünkü İtalya esasında şey de istiyordu, Tunus da istiyordu. Fakat Tunus'u Fransızlar aldığı için burada bir aralarda bir sıkıntı da meydana gelmişti. İşte İngiltere Libya'da bugünkü Libya'yı İtalya'ya bir nevi verdi. Ve bunu da hem açıktan hem de gizli olarak da destekledi. Destekleyince bir sefer Enverler, Mustafa Kemaller, Ali Fethiler nereye gittiler? Bir anda vatanın parçası, vatanın bu parçasını kurtarmak için hızlı bir şekilde çeşitli yollarla Trablusgarp'a gittiler. Fakat İngiltere'nin esas niyeti Trablusgarp değildi. Önemli olan o ordunun aktif olan ve dinamik olan unsurlarının başka yerde meşgul edilmesiydi. İşte bu meşguliyet dolayısıyla gerçekten bu meşguliyet sağlandı. Esasında Enverlerin gitmemesi gerekirdi. Enverlerin merkezde, siyasi de yönü olan bu bir şahısların, bu komutanların gitmemesi gerekir. Fakat mecburen vatan hissiyle bunların hepsi oraya gidince anında bir de İngiltere çok güzel içeriği de ayarladılar. Bir anda İttihat Terakki iktidardan düşürüldü. Halaskâr-ı Zabitan grubu oluşturuldu. Halaskâr-ı Zabitan grubu da bir nevi iktidar değişikliği yapılarak en sonunda ikinci aşamada da İngiliz Kamil Paşa, İngilizlerin dostu olan Kamil Paşa iktidara getirildi Balkan Savaşları sırasında. Şimdi buradaki çok önemli nokta şu. İşte bu süreçte Balkan Savaşları'na gidiş sürecinde İngiltere kesinlikle savaş olmayacağını ve bunu Osmanlı yönetimini inandırdı bir nevi. Yani bu bir nevi Trablusgarp'taki gönderilen ordunun en iyi subayları oraya gönderildiği gibi, en iyi subayların bir kısmı oraya gönderildiği gibi merkezdeki şahısları da buna ikna ettiler. Savaş olmayacak. Ve böylece Osmanlı esasında
daha Balkan Savaşları başlamadan önce Balkan Savaşı'nı kaybetme noktasına geldi. Hatta öyle yetkililer çıktı ki ben yemin ederim ki bu Balkan Savaşı, Balkanlarda bir savaş olmayacak diyordu. Fakat bu arada işte birbiriyle düşman konumda olan İngiltere, Bulgaristan, İngiltere vasıtasıyla Bulgaristan ile Yunanistan anlaştılar. Daha sonra Sırbistan'la Yunanistan anlaştı. Bunların anlaşması mümkün değil. Hep bunlar birbiriyle toprak alması için Balkanlarda birbirine kavga eden unsurlar. Birinin İngiltere, öteki Rusya. Patronları da farklı ve böylece ve bunlar bir araya getirildi. Getiren esasında patronlar anlaştığı için, yani İngiltere ve Rusya anlaştığı için Almanya'ya karşı bu güçler de ister istemez anlaşma yoluna girdi ve Balkan Savaşları başlamadan önce esasında bir hata da yapıldı Osmanlı'dan. Şuydu hata. Ahmet İzzet Paşa'nın hazırlamış olduğu planlar vardı, savaş planları. İzzet Paşa şunu savunuyordu. Biz saldırı savaşı yerine savunma savaşı yapalım. Onlar saldırsın, biz savunalım. Bunun sebebi şuydu. Osmanlı Devleti'nin elinde 200 bin civarında nizami asker var. Karşı tarafta ise 400 bin civarında. Zayıf olan saldıramaz. Bir de bunun üzerine savaş öncesinde ne yapıldı? 70 bin civarında asker de terhis edildi. Savaş olmayacak diye. Ve böylece biz bir anda çok daha 1/3 gibi bir noktaya geldik yani. 1/3 kuvvetle saldırırsanız zaten kaybedersiniz. Saldıran her zaman için en azından 2 kat, 3 kat fazla olması gerekir ki savaş kazanabilsin. İşte bir de burada Osmanlı'nın klasik stratejisi şuydu. Mesela Edirne merkezi alınacak. Bulgaristan'a karşı bir hilal gibi bir savunma hattı yapılacak. Selanik bir tarafı Yunanistan tarafında, öbür tarafı Sırplara doğru olacak şekilde yukarıya doğru yine bir hilal alacak. Yine sırtını Edirne'ye doğru sağlam alacak. Batı Balkanlarda ise Atina diyorum. Batı Balkanlarda ise bugünkü Tiran, onun aklıma gelmedi. Batı Balkanlarda ise bugünkü Arnavutluğun başkenti olan Tiran merkez alınacak. Bir hilal gibi bir bu şey yapılacak. Orada bir hilal çizilecek ve en sonunda Kosova'da savunulacak şekilde bir yapı oluşturulacak ama en sonunda ordu eğer bir başarısı olursa orada sırtını denize vererek bir savunma hattı oluşturulacak. Öbürü de Yanya'da yine bir hilal gibi arkası Tiran'a verecek şekilde bir hilal de oradan kurulacaktı. Fakat burada son derece bir dengesizlikler meydana geldi. Nedir o? Nazım Paşa son derece hatalı bir başkomutan vekili olan Nazım Paşa, Ahmet İzzet Paşa'dan sonra ne yaptı? Savunma değil, saldırı savaşına girişti. Saldırınca Edirne istikametindeki yapı, savunma hattı bozuldu. Edirne'nin bozulması moralleri bozdu. Yanya'daki hatta ve Kosova İşkodra hattında esasında güzel başarıldı. Fakat burada da merkezli irtibatın belli ölçülerde sıkıntı olması dolayısıyla sıkıntı meydana getirildi. Fakat savaşın en önemli yeri olan belki de savaşın Doğu ile Batı arasındaki açık cephe olmadığı halde son derece önemli olan bir yer vardı, Selanik. Selanik'te ki birlikler Hasan Tahsin Paşa'nın emrinde savaşmasalar bile bekleyecekler ve oraya koruyacaklar. Bunun üzerine kurulu bir yapısı vardı. Fakat Sırpların yukarıdan aşağıya gelmeleri üzerine, çünkü Edirne savunması kırıldığı için o hilal dediğimiz o hilal kırılması dolayısıyla aşağı doğru kaydı. Bir de burada korkunç bir ihanet yaşadık. Bu Tahsin Paşa'da Selanik'i savaşmadan düşmana teslim etti.
Esasında Yunanların niyeti burayı yakmaktı. Oradaki Türkleri ve Müslümanları kaçırmak için. Fakat bunu o anda yapamadılar. Çünkü teslim oldu. Fakat Birinci Dünya Savaşı sırasında e, yine buranın yandığını biliyoruz. Yani Balkan Savaşları dediğimizde esasındaki en büyük problem askeri güçten ziyade stratejinin yoksunluğu. Yani Nazım Paşa'nın e, başkomutan vekili olarak ve merkezdeki Muhtar Paşa ve daha sonradaki İngiz Kamil Paşa'nın yönetimdeki becerisi veyahut da yanlış yönlendirilmesi. Dolayısıyla kendilerini de askeri birlikler yanlış yönlendirdiler ve böylece esasında biz Balkanlarda savaştık ama kaybedeceğimiz esasında baştan belliydi. Bile bile savaşı kaybeden bir devlet olarak tarihe geçtik. Enverlerin koşup gelip Trablusgarp'tan gelmesi bile bu savaşı çevirmeye yetmedi. Balkan Savaşları birinci aşamasında Edirne'yi bile kaybettik. Ancak daha sonra ikinci evresinde Bulgaristan'da Sırplar falan birbiriyle kapışınca nihayet Edirne'yi Enver Bey'in o zamanki sıfatıyla onların gayretleriyle tekrar kurtardık. Az bir şey olsa bir düzeltme yapılabildi. Balkan Savaşları bizim Balkanlarda bir nevi diri diri gömülmemiz manasına gelmekte. Çünkü savaşarak kaybedilebilir, şehit olabilirsiniz, gazi olabilirsiniz. Ancak stratejiniz baştan bozuksa buna diri diri ölmek denir.